Hey, this man, this man, he dey try, he dey try, he dey try wahala. He dey take wahala dey play. He dey take wahala dey play. Oh God, if dem hold you, if dem hold you, make God come catch you. Make this person na soldier man wife. If dem hold you, you go regret. Shebi still dey open teeth. Oh God, some people never know wetin dem chook hand. They never know wetin dem chook hand. Me be Tiwa on my own. This cloth wey you wan sew so, eh? You go ready. How soon you need am? Which day you need am? Na wedding cloth, so I go need am on Saturday. Saturday. Ah, Saturday. 4 days from now, I go sew am, na small thing, jare. Shift come like this. Okay. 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 You want make the shoulder go up or make e dey normal? Make e dey up a little bit. You know na, you be tailor. Ah, you wey dey. You know some people no dey like, some people no dey like wetin go open their shoulder too much. While some go open, like make their chest come outside. You see, ladies these days, na different different style, na different different person dey sew. So na still your choice. Na you go use, na you go use sew am. Turn, turn, turn. Shey una dey see wahala now? I never see this kind measurement for my life. Na as e dey take start small small be this o. Were tailor, this one don even pass were tailor sef. Can you imagine? If God, make soldier man enter here come catch you say you dey measure him wife like this, the kind slap wey dem go give you, your head go first turn upside down. By the time your eye turn, turn, turn like ogun, you no go fit get yourself first. So na measurement you measure. Whether na you and the man follow pay the wife bride price o, wey you dey measure am this kind measurement o, I no know. But make you sleep, wake up say na tailor work you wan do. Inside the tailor work sef, na measure like say you wan collect people wife, na you dey take do your own measurement. You fit dey do am for some, dey go free o, but if you continue like this wey you no change your way, one day, one day, hand go touch you, I swear. Send to her talk. You understand o? Send to her talk, you go listen like that. But which kind measurement be this one now? God help me. Which kind measurement be this one? Na the two of them wan wear the cloth wey him go measure am, include himself for the measurement, abi e get another thing wey him dey find? Ha! Na wa o. You know, if I no take measurement of your head, sometimes the person go sew and the cloth no go come enter your head. E no good like that. That is why. I be wan ask. Okay, you wan ask why I dey measure your head? Whether the cloth dey start from here. Ah, no, you know, if you wan wear am, you need to pass through your head now. If not, you no get the accurate measurement very well. And the boot sef, you need to take the better measurement very, very well. Okay. Your hip sef don reach, your hip don big now. E no big before. E no reach like this before now. Okay. Oversize waist. Oversize waist. Na so una dey call this one? This one, oversize waist, na be this one. Okay. So, customer, this your cloth go ready. You say na Saturday, abi? Yes, e go ready, e go ready by Friday, e don ready. So you give me deposit. Your deposit, 15,000. You deposit 15,000. Deposit. So when you wan come collect the cloth, you come balance 10,000. Deposit. Wetin I wan deposit? When you dey measure me, dey bend, dey enjoy am. If say I no sight you, if say I no know wetin you dey do. Or if say I just keep quiet for nothing, say you dey bend me, dey press my breast, dey press my ass. You say na for nothing. You know dey, you think say I no know say you dey enjoy am? I no know say you dey enjoy am. Just small enjoyment for inside the measurement, okay? Small enjoyment, say, who tell you say na small? Oga, everything don cost for the country. Touching body sef don add money. You no know. You dey sew me cloth for free. Why you wan touch me for free? Troublemaker. As you enter this place, I don know say you be troublemaker. No be, oga, no be about troublemaker. As I dey tell you like this. If I no collect deposit, I no go sew this cloth o. Make I come back here. Make this cloth no sew. Ma show you wetin person dey do. Try me.